Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan pada kita nikmat iman dan Islam hingga ke saat ini kita masih dapat mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan pengabdian kita kepadanya, Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan kita hidayah dan petunjuk dalam kehidupan ini untuk menuju pada kehidupan yang lebih kekal dan abadi, ini di akhirat, dan dimasukkan kita bersama hamba-hambanya yang salihin dan mukminin. Amin. Para jemaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita dapat bersua pada malam hari ini dalam kuliah maghrib kita. Mudah-mudahan Allah membukakan fikiran kita dan melapangkan dada kita untuk kita memahami agamanya dengan sebaik-baiknya. Kita dapat melaksanakan perintah-perintahnya dan menjauhi tegahan-tegahannya. Semoga setiap pengabdian dan amal kita mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah yang dirahmati Allah, pada malam hari ini saya akan meneruskan lagi. Kita cuba menyelongkar dan memahami kehidupan seorang ulama yang lain. Pada beberapa minggu yang lalu saya telah mengupas tentang peri kehidupan dan pemikiran Syekhul Islam Ibn Taymiyah, dan pada kali ini kita cuba memahami apa yang telah dilakukan oleh ulama ini. Semoga dalam rangka kita untuk mengabdikan diri kepada Allah semakin meningkat, semakin menebal, dan juga semakin bermanfaat dalam kehidupan kita di dunia, dan segala amalan kita menjadi bekal di akhirat kelak nanti. Ulama yang akan saya kongsikan bernama Abu Abdullah Muhammad bin Khafif Al-Shirazi. Beliau adalah seorang maha guru bagi semua ahli tasawuf di Naisabur pada masanya. Jadi pada ketika itu beliau ini Abu Abdullah Muhammad bin Khafif Al-Shirazi merupakan maha guru terutama dalam ilmu tasawuf. Berkata Abu Al-Abbas Al-Masawi, yakni guru kami, Ibnu Khafif menulis banyak buku yang tidak pernah ditulis orang lain sebelum beliau, yakni Imam Al-Khafif ini adalah seorang yang banyak menulis dan menghasilkan karya-karya penulisan yang sangat berharga dan sangat bernilai tinggi dari segi pembahasan yang dibahas dalam penulisan-penulisannya. Ramai orang yang mengambil manfaat daripadanya telah menjadi para imam, yakni mereka yang belajar dengan beliau telah menjadi maknanya orang-orang yang ternama, yaitu para ulama besar. Dan ini menunjukkan bahawa Imam Al-Khafif ini seorang yang hebat, seorang yang luas pengetahuannya, dan seorang ulama yang berwibawa, mempunyai karisma. Dan saya kira inilah ciri-ciri ulama-ulama kita silam, di mana mereka mempunyai karakter atau mempunyai kepribadian yang unggul, bukan sahaja dari segi pemahamannya tentang Islam,
dan usaha-usaha dakwahnya melalui penulisan dan sebagainya, dan ianya menjadi khazanah umat Islam bagi umat yang datang kemudian daripadanya. Dan pernah saya katakan pada beberapa kuliah saya tentang Syekhul Islam Ibn Taymiyah, betapa pentingnya penulisan-penulisan yang ditulis oleh, atau karya-karya yang ditulis oleh para ulama kita ini. Ada ilmu-ilmu mereka hingga hari ini masih sesuai, masih relevan, meskipun pada ulama kontemporari atau ulama mutaakhir menyesuaikan pandangan-pandangan mereka, dan paling tidak mereka telah meletakkan batu asas yang sangat penting dari segi keilmuan. Nah, inilah saya kira khazanah peninggalan warisan ulama kita ini perlu kita gali, perlu kita selidiki, perlu kita analisa. Sebab kehidupan kita ini sentiasa berkembang, dan kehidupan kita semakin maju, semakin memerlukan kepada bimbingan, petunjuk dalam menangani isu-isu yang baru. Kalau kita lihat dalam pandemik COVID-19 ini juga, para ulama kita yang kontemporari, mereka memerah otak mereka untuk mencari huraian, untuk merungkai masalah yang timbul dengan penularan wabak ini yang sangat bahaya, yang begitu cepat penularannya. Dan disinilah letaknya kewibawaan ulama-ulama kita. Pada hari ini mereka bertungkus lumus mencari jalan keluar untuk memberikan jawapan dan bimbingan kepada umat Islam menghadapi masalah atau isu yang sedang dialaminya. Beliau dipanjangkan umur hingga manfaat ilmunya memenuhi banyak negeri. Artinya ramai sekali mereka yang belajar dengan beliau. Ini Imam Khafif ini, dan mereka tersebar di negara-negara yang ada di sekitar itu, di Naisabur. Dan ini menunjukkan bahawa orang-orang yang terdahulu dalam mereka mencari ilmu, dalam mereka menimba ilmu, mereka sangat serius dan sungguh-sungguh. Inilah nilai yang sangat menonjol pada para ulama kita, dan juga di kalangan para muridnya. Begitu serius sekali mencari ilmu, walaupun mereka berada dari tempat yang jauh. Mereka berani dan merentasi negara atau merentasi mungkin benua untuk mencari ilmu. Cuma kadang-kadang kita dalam hidup dalam dunia moden ini, saking dah ada teknologi yang moden, itu pun kadang-kadang membuat kita tidak serius dalam mencari ilmu. Bak kata pepatah Melayu, ibarat melepaskan batuk di tangga saja. Maknanya sambil lewa dalam mencari ilmu. Jadi saya kira dalam kita mengembalikan dan menghidupkan warisan ulama kita ini, kita kena ambil pelajaran daripada mereka. Kalau kita mencari ilmu, betul-betul mencari ilmu, serius. Para jemaah yang dirahmati Allah, kita bayangkan Imam Al-Bukhari berada di Bukhara. Bukhara itu tempat perbatasan antara Rusia. Dari tempat Bukhara itu, beliau seorang ulama hadis pergi ke Madinah
untuk mendapatkan hadis. Kita bayangkan dari Bukhara ke Madinah, dan perjalanan pada Mesir mereka bukanlah naik macam pada hari ini. Kita ada pesawat, kita ada macam-macam. Kalau kita dalam negeri, kita ada bas, kita ada pengangkutan awam dan sebagainya. Itu pun kadang-kadang kita pun malas nak pergi ke tempat-tempat institusi yang memberikan ilmu, misalnya masjid lah. Tapi kalau ada acara festival lagu ke, festival hiasan dalaman ke, ribuan orang akan datang. Tapi kalau festival ilmu, kita boleh lihat dan boleh dihitung dengan jari mereka yang serius dan mementingkan ilmu. Jadi saya kira nilai ilmu ini adalah suatu hal yang perlu kita tanam dalam diri kita, dan dia tidak boleh padam dalam hati kita. Sebab dalam Quran, semangat Iqra, ayat yang pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, itu adalah menjadi perangsang bagi kita umat Islam untuk terus mencari ilmu, menimba ilmu. Kalau kita inginkan atau kita mahukan kehidupan kita ini duduk sama rendah, berdiri sama tinggi dengan bangsa-bangsa yang maju pada hari ini. Dan saya kira umat Islam tidak kurang dari segi khazanah ilmu. Dan saya katakan tadi, khazanah ilmu ini masih kurang dikaji, masih kurang didalami oleh orang-orang Islam sendiri. Dan kebanyakannya, kalau kita lihat dalam dunia barat, mereka lah orang-orang yang begitu sungguh-sungguh menggali, mengkaji ulama-ulama Islam, yakni dari segi pemikiran mereka, karya-karya mereka. Dan ini saya kira adalah suatu aset dan harta umat Islam. Dan malah orang-orang barat, orang-orang yang bukan Islam, mereka yang menggali dan mendapatkan ilmu-ilmu daripada para ulama kita. Nah, jadi ini menunjukkan bahawa mungkin ketidaksungguhan orang Islam terhadap warisan yang ada. Tapi kadang dia mencari dalam hidup moden ini, dia cari yang barat, dan yang barat itu tidak mendekatkan dirinya dengan Tuhan. Bukan saya anti barat, tapi dalam kita memajukan diri kita sendiri, kita mempunyai panduan, mempunyai pedoman, mempunyai bimbingan. Apa dia? Al-Quran dan As-Sunnah. Dan inilah yang kita mesti kaji, yang kita mesti fahami betul-betul. Nah, kalau kita umat Islam hari ini tidak serius dalam mencari dan menimba ilmu, atau kita nak maju dengan orang lain, dengan orang-orang yang telah maju, kita nak ikut cara mereka, saya kira itu akan merugikan kita. Dan sudah pasti kita akan ambil yang baik, yang memberi manfaat kepada kita. Kadang-kadang kita lihat di dalam negara-negara Islam, mereka nak maju, mereka ke barat-baratan, mengambil sistem barat yang terlalu dikatakan individualistik dan materialistik, yakni kebendaan dan keakuan. Sebab dalam Islam tidak seperti itu. Dalam prinsip bahawa kita semua adalah hamba Allah dan memanfaatkan nikmat-nikmat tadi untuk manusia secara amnya. Nah, inilah kita kena kembalikan tradisi ini yang telah ada pada para ulama kita yang silam, dan kita boleh ambil dan kita menyesuaikan dengan konteks di mana kita berada.
diceritakan bahawa Ibnu Khafif ini menderita sakit pinggang. Beliau menderita sakit pinggang ini. Jika kesakitan itu datang, beliau tidak mampu bergerak sama sekali. Namun begitu, setiap kali masuk waktu salat, beliau meminta agar dibawa ke masjid. Ini menunjukkan kepada kita bahawa kadang-kadang apabila misalnya kita sakit dan kita ikutkan sakit kita, malah dia akan menambahkan sakit kita. Jadi kadang-kadang kita kena paksa diri kita untuk merubah sesuatu yang ada pada diri kita tentang penyakit itu. Di samping kita makan obat, itu suatu hal. Tapi kadang-kadang apabila kita manjakan diri kita dengan penyakit kita tidak mau usaha, kita tidak mau melakukan sesuatu, maka ianya tidak akan memberi apa-apa kesan terhadap diri kita. Jadi Ibnu Khafif ini menderita sakit pinggang, dan walaupun beliau dalam keadaan demikian, beliau tetap nak melakukan solat berjamaah. Cuma saya kira dalam konteks kita pada hari ini, kita berada dalam wabak COVID-19 ini, dan wabak ini dengan virus yang cepat menular, sudah pasti kita kena sesuaikan. Kita kena sesuaikan diri kita. Kalau kita tidak sihat, maka kita tidak perlu datang ke masjid buat seketika untuk menunaikan solat Jumaat dan sebagainya, kerana untuk usaha-usaha pencegahan. Tapi apa yang diceritakan, bagaimana menunjukkan kesungguhan Ibnu Khafif ini untuk dia nak melakukan ibadah kepada Allah. Dan semasa beliau menghadapi keadaan ini tidak sama dengan keadaan yang kita hadapi pada hari ini, dengan coronavirus yang cepat menular dan sebagainya. Maka saya katakan tadi, perkara ini perlu kita ubah sesuaikan dengan keadaan dan situasi. Seseorang berkata kepadanya, usah paksakan dirimu. Maka Ibnu Khafif berkata, jika engkau mendengar seruan hayya 'alas salat, marilah dirikan salat, lalu engkau tidak melihatku di saf-saf masjid, maka carilah aku di perkuburan. Apa yang ingin saya kongsikan ialah menunjukkan Ibnu Khafif ini walaupun dalam keadaan yang dia sakit, tapi dia paksakan dirinya untuk dia salat berjemaah di masjid. Tadi saya katakan kerana situasinya berbeza pada kita pada hari ini. Cuma prinsipnya ialah ada keadaan di mana kita kena paksakan diri kita, memaksa diri kita dalam melakukan ibadah yang tidak melampaui batas. Misalnya kita mungkin pada malam hari, kalau kita dah tidur lebih baik, paling tidak dikatakan kita tidur 7 hingga 8 jam sehari, itu lebih menyihatkan. Kita sadar malam, kita bangun solat tahajud atau kita solat qiyamul lail. Kadang-kadang kita dah bangun, tak apalah, tidur lagi. Cuba kita paksakan diri kita dah sadar itu, kita bangun, terus kita ke kamar mandi, membersihkan diri kita berwuduk, dan kita bermunajat, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dengan kata lain, walaupun Ibnu Khafif menderita penyakit, itu tidak menghambat dirinya untuk melakukan ibadah kepada Allah. Sebab kadang-kadang kita, kalau kita sakit, malah ibadah kita tidak kita jaga kadang-kadang, ya kan? Tapi sepatutnya
semakin kita diuji oleh Allah, semakin giat dan semakin kuat kita beribadah. Sepatutnya begitu. Cuma itulah kita ni sebagai orang yang beriman, sebab iman kita kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Maka dari itu Nabi SAW ajarkan kepada kita doa, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Ya Tuhan yang membolak-balikkan hati manusia, tsabbit qalbi, kau tetapkanlah hatiku dalam beribadah kepadamu dan juga dalam menjalankan ketaatan kepadamu. Jadi ini kadang kita kena paksa diri kita. Ada orang dia sakit, dia takut nak makan ubat, dia kena paksa diri dia makan ubat kalau dia mahukan kesembuhan dan sebagainya. Jadi hubungan kita dengan Allah ini akan menguatkan lagi keimanan kita dan akan menguatkan lagi kerohanian kita dalam kita menghadapi berbagai cabaran dan ujian dalam kehidupan ini. Dengan kata lain, kita jangan memanjakan diri kita. Istilahnya memanjakan diri kita. Kalau kata kasarnya, kita jangan malaslah nak beribadah kepada Allah macam itu, walaupun sakit. Tidak boleh salat berdiri, kata Nabi, boleh salat duduk. Tak boleh salat duduk, salat baring. Tak boleh salat baring, salat dengan isyarat. Jadi hubungan kita dengan Allah tetap ada dalam apa jua keadaan dan apa jua situasi. Nah, inilah yang kadang-kadang kita sebagai manusia, sebagai hamba Allah, kita tak perasan. Kita hanya menggantungkan pada nasib dan takdir Allah. Walhal usaha itu adalah merupakan takdir Allah. Saya pernah membuat kaunseling agama kepada seorang keluarga. Anaknya dijangkiti atau diserang penyakit parah. Anaknya berumur dalam 10 tahun gitu. Ini parah betis. Jadi dari pihak Kementerian Kesihatan berbulan-bulan pergi ke rumah beliau untuk menasihati supaya anaknya menjalani pemeriksaan doktor dan memerlukan pengubatan sama ada kemoterapi dan sebagainya. Dan dia tidak mahu. Dan bapa si anak ini dengan alasan agama, dia menggunakan perubatan secara tradisional. Misalnya apa yang saya dapati, anaknya itu dia kasihkan makan korma dan air zam-zam. Apabila saya memberikan kaunseling, memberikan nasihat kepada dia, saya bilang itu memang ada. Tapi apakah penyakit kanser itu obatnya makan korma dengan air zam-zam? Sebab apa yang Nabi ajarkan pasti ada kena perubatan ni. Ini likulli da'in dawat, kata. Setiap penyakit tu ada sesuai dengan obatnya. Nah, jadi alhamdulillah setelah saya memberikan nasihat, di samping itu adalah mungkin sebagai usaha sampingan, minum air zam-zam atau korma, alhamdulillah dengan izin Allah terbuka hati dia dan akhirnya dia membenarkan anaknya untuk pergi pemeriksaan dan sekaligus untuk kemoterapi. Jadi setiap penyakit ada obatnya yang sesuai lah, yang sesuai. Dan setiap obat itu mesti ada DP kadar dari segi description-nya. Misalnya kita ada juga dalam perubatan, buku perubatan Nabi itu, Nabi Habbatus Sauda. Macam mana Habbatus Sauda itu? Kita mesti ada ukurannya, maknanya ada ramuannya yang
berapa gram atau berapa miligram dan sebagainya. Tidaklah kita makan semua macam itu, ya kan? Ada aturan-aturan yang mesti kita patuhi. Nah, jadi ini saya kira satu hal yang sangat penting dalam kehidupan kita lah, supaya dalam kita memahami perubatan At-Tibun Nabawi atau At-Tibun Nabi ini, perubatan secara Nabi ini, kita perlu fahami dengan betul. Kena fahami dengan betul supaya ianya benar-benar mujarab dan ianya menjadi syifa kepada setiap penyakit yang kita alami dan sebagainya. Kisah ini dikisahkan oleh Imam Az-Zahabi dalam kitabnya Syiar A'lam An-Nubala. Ini Imam Az-Zahabi ini adalah salah seorang di antara murid Syekhul Islam Ibn Taymiyah, dan beliau juga seorang ahli hadis yang terkenal pada masa itu. Jadi begitulah keadaan Ibn Khafif. Dia memaksakan dirinya walaupun dia sakit untuk dia nak beribadah kepada Allah. Dan saya kira ini juga memerlukan pertimbangan bagi diri kita. Jadi maksud saya supaya kita tidak memanjakan sehingga kita sendiri melalaikan, meninggalkan kewajipan kita kepada Allah, terutama sekali salat dan sebagainya. Jadi ini perkara yang perlulah kita ambil iktibar daripada Ibnu Khafif ini. Setiap orang mempunyai masalah, dan masalah pula boleh berbentuk penyakit, cacat tubuh, miskin, atau apa saja. Apa yang menjadi masalah bukanlah masalah itu sendiri, akan tetapi sikap kita apabila berdepan dengan masalah tersebut. Jadi artinya masalah itu bukanlah masalah itu sendiri, tetapi yang menjadi masalah ialah bagaimana kita berhadapan dengan masalah tersebut. Bagaimana kita mencari jalan dalam merungkai masalah itu. Kalau kita tidak dapat menyelesaikan semua masalah itu, paling tidak kita dapat merungkai sebahagian daripada masalah itu. Kalau kita tidak dapat merungkai sebahagian masalah itu, paling tidak juga kita dapat merungkai masalah sepertiga daripada masalah itu. Jadi itu yang jadi masalah, bukan masalah itu sendiri. Bagaimana kita menghadapi masalah. Misalnya kita sakit, kita fikir kita tidak mau pergi berobat, kita tak mau mendengar nasihat orang, nasihat pakar, doktor dan sebagainya. Itu jadi masalah, bukan masalah penyakit itu, iaitu sikap kita, itu yang jadi masalah. Itu juga pada hari ini, masalah umat Islam hari ini adalah soal sikap. Bagaimana sikap mereka terhadap agama. Dan apatah lagi kalau agamanya, agama cetek pemahamannya, dangkal pemahamannya, nah ini akan menimbulkan masalah. Maka untuk merungkai dan menghurai masalah itu, maka dia harus mencari ilmu dari apa yang dia hadapi masalah itu. Jadi inilah saya kira yang kadang-kadang banyak sekali alasan yang orang berikan. Saya tak boleh buat inilah, saya tak boleh buat itulah, saya tak boleh ini, tak boleh itu, macam-macam alasan. Kerana dia tidak mau buat, dia tidak mau melakukan sesuatu, dia tidak mau berusaha sesuatu. Kalaulah hidupnya misalnya
kekurangan, maka dia harus sebagai suami, sebagai bapa, dia harus bekerja keras untuk mencari nafkah, menanggung orang-orang yang di bawah tanggungannya. Dia tidak boleh berpulau tubuh, dia tidak boleh memberi alasan bermacam-macam. Jadi begitulah kadang-kadang sebahagian manusia, dia tidak melakukan sesuatu tapi hanya memberikan alasan yang bermacam-macam. Saya tak ada masa lah, saya tak ada kenderaan lah, saya tak ada ini, saya tak ada itu. Bermacam-macam, beribu alasan diberikan. Walhal dia tidak berfikir untuk mencari huraiannya, walaupun tidak dapat menyelesaikan kesemua masalah yang ada, tapi paling tidak sebahagiannya. Atau kalau masalah itu berat, paling tidak dia dapat meringankan masalah itu. Jadi bebanan yang tidaklah memberikan stres dan tekanan dalam hidupnya. Dan ini saya kira dalam kehidupan sebagai umat Islam banyak memberikan alasan-alasan yang tidak munasabah dan tidak masuk akal. Tapi biasanya kalau dia nak buat sesuatu kejahatan atau maksiat, dia buat aja, ya kan? Tapi kalau nak buat kebaikan, nak buat kerja-kerja sukarelawanan di masjid, ada saja alasan. Sibuklah, banyak kerjalah, beginilah, begitulah. Tapi masanya dihabiskan dengan perkara-perkara yang sia-sia, sembang sana, sembang sini, bersembang-sembang saja. Tapi peluang-peluang untuk melakukan kebaikan, kesempatan yang ada tidak digunakan dengan sebaik yang mungkin, tapi hanya memberi alasan. Jadi kita janganlah banyak memberi alasan. Kalau di mana ada kehendak, di situ akan ada jalan. Sesiapa yang sungguh-sungguh, dia akan dapat. Dalam pepatah Arab mengatakan, man jadda wajada. Sesiapa yang sungguh-sungguh mencari jalan, mencari peluang, mencari kesempatan, maka dia akan dapat. Pada hari ini, walaupun kita dalam masa sulit, masa sukar dengan wabak COVID, masih ada kesempatan kita untuk melakukan yang lain. Kalau kita tidak dapat ibadah di masjid, solat berjamaah, kita bersolat jamaah di rumah. Jadi ada jalan keluarnya. Nah, ini kalau kita dasarkan menurut ukuran iman kita, maka Allah katakan pada ayat yang lain, wa may yattaqilla yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Sesiapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan buka jalan baginya dalam menghadapi masalah, dalam menghadapi isu-isu yang sedang dialami, dan Allah akan beri dia rezeki di luar jangkaannya. Jadi ini menunjukkan, ayat ini menunjukkan ikatan kita dengan Allah itu adalah penting. Maka saya tekankan lagi, lebih-lebih lagi dalam masa sulit seperti ini. Kalau setiap kita menjaga kesihatan, menjaga jarak, memakai pelitup sebagai usaha kita, saya kira itu adalah satu usaha yang optimal, satu usaha yang maksimum yang kita lakukan untuk menangani masalah yang kita sedang hadapi. Tapi jangan pula kita katakan, sudahlah kita tawakal kepada Allah. Itu bukan tawakal yang sebenar. Tawakal yang sebenar, kita berusaha sesuatu, melakukan sesuatu, baru tawakal. Kata Nabi, unta kamu ikat dahulu, baru kamu boleh tinggalkan. Itu namanya tawakal. Kita dah tahu ini tempat bahaya, kita masuk. Itu bukan tawakal namanya. Maka Sayyidina Umar ditanya oleh seorang sahabat, apakah engkau menolak takdir Tuhan ketika Madinah dilanda wabak penularan pada masa itu? Sayyidina Umar mengatakan, aku berpindah dari satu takdir Tuhan ke takdir Tuhan yang lain.
Maknanya pada masa itu Sayyidina Umar melarang penduduk Madinah keluar Madinah, dan orang luar Madinah dilarang masuk Madinah. Ini namanya kuarantin, ya kan? Konsep hari ini yang diamalkan pada hari ini. Jadi kata Sayyidina Umar, aku berpindah dari satu takdir Tuhan kepada takdir Tuhan yang lain. Sebab kita pun tak tahu takdir Tuhan apa yang akan berlaku. Tapi dengan usaha kita mempunyai harapan dan doa, semoga usaha-usaha langkah-langkah yang diambil memberi kesan, memberi manfaat, supaya tidak berlakunya penularan, jangkitan dan sebagainya. Jadi saya kira dalam Islam ini memberikan sesuatu yang positif sebenarnya, kalau kita dalami, kalau kita hayati ajaran Islam. Cuma kadang-kadang yang jadi masalah ini, orang yang ilmunya separuh ilmu, dia fikir dia hanya belajar dengan guru kepalang tanggung, wah, dia dah jadi memberi fatwa yang hebat daripada mufti. Mufti pun kalah. Itu namanya orang yang sombong dalam berilmu. Itu namanya tidak ada adab dalam berilmu. Kita tidak boleh seperti itu. Maka kata pepatah Melayu, kalaulah ilmu sejengkal, jangan menduga lautan yang dalam. Kita baru belajar fikih sikit, wah, macam hebat, macam ulama. Walhal fikih itu sangat luas. Fikih itu belum lagi termasuk ilmu fikih, belum termasuk lagi kaedah-kaedah fikih dan sebagainya. Jadi saya kira halnya demikian ini haruslah menjadi pegangan dalam kehidupan kita. Kalau kita inginkan, maukan apa yang kita cari, apa yang kita ingini diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah, masa kita tidak mengizinkan, insya-Allah kita sambung lagi pada minggu yang akan datang. Apa yang kita boleh ambil iktibar daripada Ibnu Khafif ini ialah, pertama, kita kadang-kadang kita kena paksa diri kita untuk berubah. Kadang-kadang begitu. Kalau kita ikutkan hati kita, ikutkan malas, kita tak akan maju. Atau kita cukuplah apa yang dah ada, ikut kuliah ustaz ini dah cukup. Belum. Itu baru 1/1000 daripada ilmu yang ada. Kalau kita belajar hadis, belum cukup. Kita kena belajar Al-Quran, kita kena belajar fikih, kita kena belajar ilmu-ilmu yang lain. Maka saya selalu katakan, pergilah berguru sebanyak yang mungkin. Ini memerlukan pengorbanan, memerlukan masa dan sebagainya, tapi kita akan dapat hasilnya. Semasa kita sekolah, ada guru yang mengajar bahasa Melayu, ada belajar yang mengajar bahasa Inggris, ada yang mengajar matematika, ada yang mengajar algebra. Banyak guru kita belajar. Begitu juga dalam bidang agama, kena banyak berguru. Jangan kita anggap kita dah berguru dengan seorang saja, kita dah lebih mengalahkan guru kita. Tidak, itu menunjukkan keangkuhan dan kesombongan kita. Dan kalau begitu, ilmu kita tidak akan bermanfaat, kerana ada adabnya dalam kita berilmu. Jadi mudah-mudahan Allah tanamkan dalam diri kita adab-adab berilmu ini, dan semoga apa yang kita pelajari yang sedikit itu dapat kita amalkan dan dapat kita merubah kebiasaan-kebiasaan yang tidak baik kepada kebiasaan yang baik, yang memberikan kemanfaatan kepada diri kita dan orang lain. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menguatkan keimanan kita, menambahkan ilmu kita, dan menjadikan kita orang-orang yang tawaduk, orang-orang yang beradab,
dalam rangka kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma adkhilna mudkhala sidqin wa akhrijna mukhraja sidq waj'al lana min ladunka sultanan nasira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.